Qaraqiya ауданы тұрғындарда таңдауын жасап, ауданда 17 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Онда тіркелген сайлаушылардың саны 20551. Сайлау учаскелеріне жиналған халық көтеріңкі көңіл күймен келіп, елдік шаруаға сәттілік тілеп жатты. Сайлау учаскелері талапқа сай қажетті материалдармен қамтамасыз етіліп, мүмкіндігі шектеулі жандар үшін де барлық жағдай жасалған. Азаматтық борышымды өтеу мақсатында сайлауға келіп, өз таңдауымды жасадым. Барлықтарыңызды сайлауға дауыс беруге шақырамыз.